Bamwe ba akari ba Mitungu ni bonanitie gikeno kiao kuumania na itua ria gavana wa kaunti ya Meru Mutuma kwa umwe wa ntere ngugi ya uminista. Akari baba baugite jana rugata ngugi na aritire ngugi ikwoneka kagita ka wathani bwa gavana Munya, na bari na witikio kinya thaa iji akathithia ubu kairi. Ni boritie kinya MCA wao Evans Mawira Karia kugwata mbaru thirikari iria irio thaa iji kenda bomba kwona matunda kuuma kiri yo. Na ta uria Mutugi Kare agutwira, akari baba ni berite gavana Mutuma atikoririe ngugine yawe kenda twikinya kithuranone gia 2027 bomba kwithwa bakimucokia kiri giti kiu kia ugavana. Baba ni bamwe ba akari ba wandi ya Mitungu baria baciumiritie kwira ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia ni bwega ni untu bwa kwa mwana wao Njana Rugata Ngugi ari waziri wa urimi thirikarine yawe. Akari baria baugite Gata Ngugi bari na uma na witikio akombana na agatetheria ngavana M'Ethingia kurita ngugi rwang'ine ruru rwa urimi, bakiuga Katharia ari nako ni untu kinya igita riria ari waziri kiri thirikari ya Peter Munya, matunda jawe no jakwonekana mwonkira na rwa iji. Ncokerie o ngavana uu wetu Mutuma M'Ethingia nkatho inyingi mono nuntu bwa gutunenkera waziri wetu Gata Ngugi aumite ndene ntura ya Mitungugu. Igita ria Munya, Gata Ngugi naritite ngugi ndene ya Meru yonthe, na natumite twona ng'ombe AI ciari na igita riu iria riria tukwendia, iria igita riawe. Itukuromba Murungu baite ngugi, na athithie untu bungi bunene, bena ngavana wetu, nikenda tukamuririkana kinya baadaye. Batu twina confidence na Njanaro Gata Ngugi, na tukera ngavana, tukumunenkera buru, tukumurelease from nkorone cietu na nja cietu twamunenkanira, nikenda bagaitaniria ngugi na ngavana, amugwatie ngugi iu nao kwa agriculture. Ti Mitungu aki, turiuga naitire Meru County ngugi, nikenda nawe akomba kwithirwa akienesa abari injega kana mantu ja mathongi ja urimi. Baatwikira tukwenda ni kuritirwa ngugi, na twina uma Gata Ngugi nontu i muriti ngugi. Uti nwe etira arega utiga mark. Agwatene na thirikari ya county yonthe, akarita ngugi inthongi, na ngwataniro iu ikinya kuthira miaka 2, twithwe tukwona matunda South Imenti na Meru County yonthe. Kingi ni akari baria bakuuga kinya MCA wao Evans Mawira Karia, na arumire ngavana M'Ethingia na atonye thirikarine yawe na maguru jo jairi, gutigira wandi ya Mitungu ni kugunika na mirandi ya witi na mbere wandi ingi ikigunika. Itukuuga kinya MCA wetu natonye ndene kabisa, ndani kabisa, uria twamwirire turenda ngugi, thaa ii turenda ngugi ki Mutuma, na ingwitikia bagwatanira, gutikio gikarema Amiru betu. Nandi ituramwirire ibagwatanire na Mutuma M'Ethingia, ngavana wetu, nikenda bomba kunderiva kiri antu ba Mitungugu. Na muthiene ni akari baria bauritie ngavana M'Ethingia narite ngugi atikumakua kana athikira gituma kia gisiasa kiria gikuringwa, bakimwira akikomia nkeu iri itigere, na onanie ngugi yawe na mwankene jwa 2027, guti ntiri bakamucokia gitine kiu kairi. Natige kumakua iba bangi bakugira ndene na aja. Iba utu twejana kura twi wananchi ba Meru County, na twi tayari kumunenkera cio. Bunka kiria tukwenda na perform bwega, aite ngugi bwega. Na mantu jaria bagatuthithiria batwi kinya 2027, ijo jagatuma batwi tuba support. Nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.